Tur aña di nobo nos tin nos jaarplan, kaminda ku nos tin diferente aktividatnan, pero mirando ku e pandemia a soba nos e parti as eventonan pa públiko, anto nos a wanta esaki, pero mirando ku nos a en green light pa hasi eventonan i nos tin awor aki planning pa te ku december, nos sigui ku nos aktividatnan ku nos tin pa Taste of Bonaire i otro aktividatnan ku nos tin pendiente i tambe ku mi tin ku bisa e shopping night tambe ku nos tin tambe ta bai dor i nos tin un proyekto nobo ku a lanta ku ta Bario Festival, tambe ku nos ta bin aña ku nele ku tambe den e programa pa e aña aki pa nos kontinuá kuné. Ora ku papia di Bario Festival, kiko bo tin ku kuminsá komprendé bou esaki? Bon, Bario Festival ta un proyekto nobo kaminda ku nos ke pa kada bario organisá nan festival, anto nos ta trèk esaki. Anto nos ke pa e turistanan yega serka e pueblo, ke men tourism meet with the people, dus esei nos ke pa nos sinti e sabor esaki, anto ku e nan mes e bario krea nan aktividat ku nan mes hendenan, ku nan mes artistanan, anto si nan no por, nan por akudi na otro barionan pa pidi yudansa, pero e idea ta e bario mes organisá su evento. Anto TCB ta trèk esaki mirando ku nos tin e parti di Taste of Bonaire tambe, anto nos ke brua nan dos huntu, anto e Bario Festival nos ke pa un plataforma di e bario organisá, anto TCB ta trèk e parti aki. Nos sa tambe ku TCB tin su grupo di Simadan, den e kas aki TCB and Friends. Boso tambe lo ta partisipando pa loke ta bira e marcha di Simadan na Rincon? Sí, wardando kasi 3 aña pa esaki. Nos tin tambe 2 aña ta partisipando kaba den e Simadan di Rincon. Dus e aña aki ta nos sa tambe haña e parti ku por hasi esaki aña aki. Dus ori no TCB and Friends ta den e paradanan tantu na Rincon i tambe na Playa. Kaminda ku nos lo bai ta den e parada ku mas o ménos 140 persona ku ta bai den e parada di Simadan. Ta net si mi ta un trago, paso e grupo ta un grupo m'a mir'é, e ta un grupo basta grandi, ambos tin tur hende ta ama bon bini òf ta un grupo ku bastante di trahadónan den turismo? Bon, el a kuminsá ku TCB i su famianan ku friends, dus el a bira mas grandi, paso un boko ta bisa otro, anto awor aki si nos a bisa nos no por tuma mas hende, mirando ku nos a preferí 2 aña pasá, dus awor ku nos a wanta un ratu, pero pa próksimo aña si, nos ta bai tin mas espasio pa mas hende por partisipá i tambe turistanan ku ke partisipá. Akompañamentu musikal, esaki tambe ta enkargo di ken? Sí, mi tin ku bisa tene e ta un tiki den deliberashon, pero nos tin awor aki Timon Krioyo ta bai kompañá nos e aña aki pa e parti Simadan.